Jæja Helena, hvenær landslið að fara að hefja sitt verkefni? Eru þið klárar? Já, ég held það bara. Við erum búin að æfa svolítið vel núna undanfarið. Sýnst við svona þrjár vikunar erum búin að æfa nánast daglega á virkudögum alltaf. Og hérna, og svo tókum við æfingarleik á móti 18 stelpunum á seinasta föstu. Maður þarf náttúrulega að fá svona leik til þess að fá svona betri fílingu fyrir þessu. Og hérna, þannig að jú, ég held, og það líka bara frábært að fá þess að vináttu landsleiki núna á móti Danmörku. Þá verðum við alveg pottið tilbúnar í næsta viku í Austurríki. Þekkir eitthvað til danska kvennalandsliðsins? Já, ég ætla að spila með einu leikmanni hérna í háskóla, þannig að ég þekki hana mjög vel. Hún svona var þeirra besti leikmaður allavega fyrir tveimur árum og ég býst við að hann sé þeirra sterkasti leikmaður núna. Og svo þetta náttúrulega stelpur sem við séð áður í gegnum tíðina, en náttúrulega mikið af ungu stelpum og eru nokkur stelpur sem spila í háskóla Bandaríkjum sem ekki eru að spila landsleiki áður, þannig að það verður fróðlegt að sjá þær. En þær eru bara, þú veist, já, þær eru ekkert eitthvað mikið hávaxnari við, bara svipaðar hæð og við og ég held að það verður bara hörkuleikir. Það svolítið síðan að þú fórst í landsliðsskalla hérna á Íslandi, ekki satt? Jú, er komin held ég 5 ár núna og bara mjög spennt og gaman að fá að spila aftur á Ásöllum og náttúrulega mjög langt síðan ég spila á Ásöllum og svona mín gamla heimavöllum, þannig ég bara ótrúlega spennt. Svona, burt séð frá þessum æfingaleikjum að þá Evrópukeppni smáþjóða í Austurríki. Ívar sagði áðan að hann byggist við því að sko Gíbraltar ætti nú að vera svona, já, ekki svona veikasta liði í riðlinum. Þannig að Ísland Malta í riðlinum sem svona mun skipta mestu máli og þið þekkið þar til. Já, við spiljum Malta í fyrra á smáþjóðaleikunum og lentum í bara fínasta leiki. Mér minnir að við hefum verið að vinna einhverjum 15 stigum en það eru náttúrulega með sterkt lið og það er fyrsti leikunum sem við spiljum. Við verðum að vita það strax að við verðum að vera tilbúnar af því að við náttúrulega ætlum okkur að taka fyrsta sæti í riðlinum og lenda þá á móti liði öðru sæti í undanúrslitunum. Og hérna, þannig að, já, ég held að við verðum bara einbyttum á það, en svona alltaf, þú veist, maður veit ekkit Gíbraltar, ég hef aldrei spilað við þær í alanslið, þannig alltaf mjög lítil þjóð, þannig að maður kannski býst ekkit við rosalegu liði frá þeim, en hann alltaf kemur bara í ljós. Kemur í ljós, segir Helena, það mun mættilega mikið mæða á þér, þú hefur nú svo sem lent í því áður, einhverjum svona, hvað var að segja, hakka-sjakk aðferðum, það er svona flesti sem eru með þig á radarnum hjá sér ekki satt. Jú, ég er náttúrulega í þessu staðinu núna er ég eini atvinnumaðurinn í landsliðinu og kannski, þú veist, hefur sterkasti leikmaðurinn undanfarin ár en við erum orðna svona vanar því, svo lendum við fyrir að þessi verið að svolítið mikið að kannski einbeinta sér meir og þá opnast bara fyrir aðra leikmenn og við erum með mjög flott lið þannig að ég veit alveg að vera, þú veist, mun mæða mikið á mér en þú veist, ég get, en það hlakka bara til að reyna að finna hina leikmenn og þú veist, og fylla þær sjálfstrausti og bara, þú veist, þetta verður bara liðs effort. Stoðsendingasumar í vændum, gangið vel Helena. Takk fyrir.